Dan woa wie aunstonen, wie bäden fa dee. Halleluja. Voda, dankscheen, Jesus, daut du ons hast Gott sien Wuat jejäft, daut du ons hast dien Wuat hinjaloten, daut wie kjennen daut läsen. Dien Wuat sajcht, bäd fa de Kjennichs, waut du hast opp de Ieed aunjesat, toom fa daut Launt aunstonen. Un wie stonen aun fa de Kjennichs, waut du hast aunjesat. En Jesus Christus sienen Nomen. Voda, ekj dank die, krakjt nu rut, fa jieda eena, waut hia es aunjekomen, toom die aunbäden, oba krakjt nu rut, fa de Kjennichs bäden, waut Gott haft aunjesat. Fa dän President Donald Trump, woa wie aunstonen, woa wie aunstonen fa dän, en Jesus Christus sienen Nomen, bäd ekj krakjt nu rut, Heilunk äwa dän, waut emma dän Heilunk fält, dee woat krakjt nu rut, soo aus Jesus dän daut Ua heelen deed, waut Petrus haud aufjehakt, soo woat Donald Trump sien Ua jeheelt woaren. En Jesus Christus sienen Nomen. Oba nich bloos daut, daut woat een Bewies sennen, daut de Ieed woat jeheelt woaren. Daut de, wua emma de beese Fient haft Schoden jedonen, daut woat trajchtjestalt woaren em Nomen von Jesus Christus. Waut emma de Diewel sikj jestolen haft von de Kjennichs opp de Ieed, en Jesus Christus sienen Nomen, daut woat trajchtjestalt woaren. Soo aus Gott sien Wuat daut sajen deit. Daut woat trigj normal woaren, soo aus de Heilje Schreft daut sajen deit, em Nomen von Jesus. Ekj bäd fa de Rejierunk, fa dän President en Mexiko, en Chihuahua, en Cuauhtémoc. Ekj bäd em Nomen von Jesus, daut see woaren sikj no Gott siene Leew dreien, see woaren aunfangen, no Gott siene Leew to sieekjen. Waut nich met Gott sien Wuat opplennen deit, woaren dee nich mea doonen. Em Nomen von Jesus. Ekj spräakj dit en de Jeistawelt nenn. Doa woat eene Endanis passieren opp dit Launt. Mexiko woat veendat woaren, soo aus noch never ea. En Jesus Christus sienen Nomen. De Woarheit woat nenkomen. Gott sien Wuat sajcht, de Woarheit sat ons frie. Un de Woarheit woat Mexiko frie saten. De Woarheit woat States frie saten. Em Nomen von Jesus Christus. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa waut du, waut hia jedonen hast, waut du wieda woascht doonen. Halleluja. Amen. Halleluja, halleluja. Jesus, du best soo goot. Ekj hia bloos von Willy jebäden deed fa dän, fa Trump. Un dan hia ekj bloos daut rajchte Ua, wuarom dee daut jeschoten haud jekjräajen, daut wia because daut es de rajchte Sied. Dee sajen emma, daut es de rajchte Sied un daut es de linkje Sied. Trump, daut es Republican un de aundre sent Democrats. Un de Republican, dee han too lang no daut Orrajchte jehieet. Doawäajen wort daut jeschoten aun daut Ua. Daut wia prophetic, waut dit en Ua jeschoten wia, daut saul onse Kjoakj oppwaken. Wie sellen opphieren no dise Welt horchen, wie sellen no am horchen. Un daut es waut wie woaren doonen. Ekj hia bloos, daut wie sellen aunfangen aun Gott sien Wuat to horchen, no de Woarheit horchen. Daut woat ons derchfieren. Oh, dankscheen, Jesus. Wie woaren daut doonen. Amen. Wie woaren daut doonen. De näakjste, woa wie bäden fa dise Boards, waut hia aula sent oppjeschräwen. Hia sent mearere hundat Menschen oppjeschräwen. Bie jieda Board sent hia vea Boards, hab wie hia aul. Dee sent oppjeschräwen, waut de Radunk fälen deit, waut de Heilunk fälen deit, un waut doa fält, daut de Menschen sellen von äa omdreien, von äa ieejnen Wellen. Dee sellen sikj no Jesus sienen Wellen dreien. Soo, wan du daut jleewen deist, daut wie doonen, emma wada, komm no väaren, wan du jleewen deist, laj diene Henj hinopp un bäd fa dise Menschen, daut dee woaren de Heilunk kjrieen, dee woaren de Radunk kjrieen, waut Jesus Christus fa dee haft. Halleluja. Krakjt nu, Jungs. Thank you, Father. We thank you for all these names that are written on this board. We thank you for everyone that had written their names on here in faith, that they believe that they will be set free, that they will receive salvation and healing. We pray for everyone that needs healing, that you would put your healing hand upon them, that you would heal them in the name of Jesus. We thank you that there will be salvation in their homes. We pray for broken homes. We pray that there will be a shift there, that you would start manifesting yourself there, that there will be a light. And we pray for every youth or people that are struggling with anxiety, suicide, depression, whatever it might be, that they will know that you are far greater than depression. You are greater than suicide. You are greater than all anxiety in the name of Jesus. And we pray that servants after your own heart will start rising up, that armies will rise up for your kingdom in the name of Jesus, that they will rise up and that they will find their identity in you, Christ, that we set fuel to their fire in the name of Jesus, and they will burn for you, and they won't let their fire dim. They won't let their light dim out in the name of Jesus, but they will burn greater for you in the name of Jesus. Thank you, Father, for the salvation and the freedom and the chains that will be broken in the name of Jesus. Thank you, Father. Halleluja. Halleluja. Wie jleewen daut. Daut es wuarom wie bäden doonen. Daut sajcht, jleeft daut en jun Hoat un doot daut, dan woa jie daut han. Opp eene Städ sajcht hee äwent soo dit: Wan jie bäden, dan bät soo aus wan jie daut aul haben. Jleeft daut, daut hab jie. Daut es waut wie aunstonen doonen. Un daut sajcht en Aposteljeschicht, ekj jleew daut es 5, Kapitel 5, somebody waut de Varsch veleicht krakjt sennen, oba daut sajcht, Paulus, wua dee disen jinkj fa disen bäden, I mean, dee waut doa en Jail, Paulus un Silas wieren en Jail bennen, un brukt daut, wäajen dee sinjen deeden, un Gott aunbäden deeden, brukt de Wenj derch daut Dol, daut es junt aula bekaunt. Oba dee, waut sikj doa dan bekjieren deed, jeef Paulus dän een Wuat, säd: Du un dien Hus woaren jerat woaren, wan du die woascht Jesus jäwen. Un daut es de Vespräakjunk, waut Gott die un mie jejäft haft. Wan du Jesus kjanen deist, dan saust du fighten, daut diene gaunze Famielje Jesus kjanen deit. Come on! Wie haben waut toom romjäwen aun onse Famieljes. Daut jratste, waut wie woaren kjennen een Dach romjäwen, gonen. Ekj hab ieescht mol nich soon Bilt jehaut. Ekj weet nich, wuarom mie emma wada soo deit. Oba ekj hab nu ieescht mol een Bilt jehaut, daut ekj un mien Dad woaren een Dach toop em Himmel sennen. Daut es von dise Ieed, de meisten Joa wajch. Oba ekj woa een Dach mien Dad aunfoten em Himmel un sajen: Nu sent wie hia toop. Un soo well ekj met miene gaunze Famielje, jieda Brooda, jieda Grootkjint, waut emma doa woat sennen, ekj well met dee een Dach em Himmel toop sennen, sajen: It's worth it, daut haft sikj betolt, hia opp Ieed to fighten. Daut haft sikj betolt, ons Läwen, waut nich aules veleicht emma scheen wia. Wie muaken een sacrifice un säden: Yes, wie woaren daut doonen, daut haft sikj betolt. Wie haben et jedonen em Nomen von Jesus. Amen. Come on. Daut saul ons de Freid jäwen, doaraun to denkjen. Halleluja. Ekj feel de Leew von dän Voda. Un eent es, waut ekj hia fa bäden deed, de Herr säd to mie: Hia sent soone Menschen hia jekomen, dee weeten nich mea, waut Gott real es. De Herr wees mie hia soo, wie sellen onse Henj opmoaken. Un du, waut doa twieweln deist, aus Gott real es, hee säd, hee woat die vondoag eene Anointing en diene Henj jäwen. Daut du daut seenen kaust, daut Gott real es. Wie woaren ons Uagen toomoaken un wan du daut jleefst, moak diene Henj op. Un saj bloos: Gott, ekj vetru die. Waut du 2000 Joa trigj deedst, daut deist du vondoag noch. Daut du kaust dien Läwen opp am die saten aus en Vetruen. Weetst du waut, wie haben fa een Insurance. Un wan een Accident passieet, dan saj wie, wie haben Insurance. Wuarom? Wie jleewen, daut de Insurance woat die covering. Un soo es Jesus Christus doa, wan du woascht opp eent von dise Ieed wajchnämen, du kaust die vetruen, dise Insurance sent betolt. Dee sent betolt fa dien Läwen, daut du kaust daut eewje Läwen haben. Ekj dank die, Jesus, daut du soo goot best. Un du waut am romjefst aun dise Breeda un Sestren hia bennen. Un dee waut online sent, waut die kjikjen doonen. Daut du sajchst: Komt no mie, dee aul dee jie schwoa beloden un bedrekjt sent. Ekj well junt Ru jäwen. Un ekj bäd, krakjt waut de twiewlen doonen, daut du woascht diene Anointing en äare Henj utjeeten, daut dee woat fa die sennen, wäa du best. Thank you, Jesus. Du sajchst, derch de Gootheit von Gott woaren Menschen to Buße brinjen. Du dank wie die fa. Halleluja. Thank you, Jesus. Denkj doaraun, wan diene Henj anointed sent, daut meent soo väl, dee sent to brucken fa am. Bruck dee fa am. Bruck dee fa am, dit Stootje, waut ekj nu hia woa sajen. 100 Joa es kort. Eternity is long. Let's do it for him. Let's do it. Amen. Amen. Halleluja. De näakjste woa wie de Offering haben von Teacher Ona. Soo, nu kjennen de Kjinja en de Kjinjakjoakj gonen. Welkom en Herrn sien Hus. Es nuscht waut bätret aus Gott siene Jäajenwoat. Un wie haben hia ieescht mol een poa Bekauntmoakungen. Un daut ieeschte es, wie woaren hia Brutshower haben, daut es Medwäakj, nu dän 17., haulf 4. Un jie sellen junt aunjäwen. Daut sajcht, wie sellen ons aunjäwen. Un daut hab ekj en de Grupp nenjeschekjt un doa sent de Nummasch bowen. Soo, jäft junt aun, un de Desch, dee es hia bie Muebleria del Norte, bie Kilometer 21 un Punkt 8, 21,8. Un daut näakjste es, Friedach woa wie hia wada live worship haben. Soo, wie wellen aunfangen met daut. Dee haben aul wieda emma doa mea jelieet. Un wie weeten daut comfortable un emma mea lia wie nich von doa sitten, wie motten eemol wua aunfangen. Soo. Un dee wellen Friedach aunfangen wada. Un wan dee irjentwua bie ons noch nich rajcht sent, daut woa wie een weinich ändren, doa. Wie sent hia toom Gott aunbäden. Soo, un daut näakjste es, oh, wäajen de Jugend, aule Medwäakj Jugend, haulf 8. Un wie haben noch never nich eene Numma bekaunt jemoakt, oba wie wellen vondoag bekaunt moaken, daut jie weeten, waut jie sent, von woo väl Joa nopp un bat woo väl Joa. Daut es von 13 bat 22. 13 bat 22. Daut es wanea dee kjennen hia hankomen Medwäakj, daut es de, met wanea dee wellen hia Tiet spenden. Wie säden ieescht aul, ieescht emol befrieden dee sikj sea junk. Aus wie 17 Joa trigj befriet wia ons, dan wia wie 17 Joa. Ekj wia 17 un John wia 18. Dan musten de Elren sajen, jie sent too junk. Un vondoag motten dee sajen, nu befriet jie mol, jie sent aul oolt jenuach. Soo, doawäajen saj wie emma bat 22, doa wua wie oppwussen, kjeem daut uk bat 22. Oba vondoag deit et, praise the Lord, Paulus sajcht, et es goot. Soo, doawäajen, oba fa dee, wan daut es waut wausen, doa woaren mea sennen sennen, doa kaun doa uk waut rutkomen, daut dee sikj woaren toop stonen un daut doa woaren Leida rutkomen. Because wie wellen nich junt emma leiden. Jie bekomen selfst Leida. Soo, jie, dee jie nu junk sent, 13 bat 22, doot maturing, lot junt belieren, doot oppwausen. Wan jie 22 nopp sent, dan woa jie dee leiden. Jie wellen nich bloos jeleit sennen, jie woaren leiden. Wie wausen doa rut von jeleit sennen. Soo, bloos daut jie dit kloa haben, woo eene Jugend hia aun Medwäakj toop kjemt, daut es hia aun Medwäakj haulf 8, un wan et aundasch es, dan moaken dee daut bekaunt. Dee haben eene Jugendgrupp, un doa woat daut emma bekaunt jemoakt. Wan hia irjentwäa noch nich en de Jugendgrupp es, dan wan jie wellen, dan kjenn jie junt weeten loten aun Christina un Willy. Un es doa noch waut, waut doa soo bekaunt jemoakt? Ekj jleew, daut es aules, nä? Soo, dan sent wie nu bie, wie wellen wada trigjbrinjen un jäwen un seien. Un wie wellen Lukas 15, von 11 bat 32. Daut es aules bennen. Daut es een sea grootet Thema. Daut es sea deep bennen. Doa wudd wie kjennen eene gaunze Stund noch lenja von vetalen. Oba wie wellen een poa Dinja derchkjikjen. De Jeschicht kjanen wie aula. Wie foaken daut denkjen, es bloos soo wiet aus von, somewhere es veloaren, es von Tus jegonen un es trigjjekomen. Oba hia es waut sea deep bennen. Lukas 15, daut rät von dän oolen Bunt un dän nieen Bunt. De Sän, waut doa tus wia, daut es daut oole Bunt. Un dee, waut doa veloaren wia, daut es daut niee. Soo, nu woa wie, ekj woa uk nich gaunz läsen, ekj wudd sajen, läs junt daut tus äwa met Heilja Jeist toop, un dee woat junt noch väl mea doa lieren un wiesen. Oba wie wellen een kjlien bät denkjen aun waut jinkj daut hia? Soo, doa wia een Maun, sajcht Jesus. Un dee haud twee Säns. Un de eena kjeem un dee säd: "Ekj well mien Oafgoot," un dee veleet. Daut wia de Jinjra. De Jinjra, daut niee Bunt, de niee Covenant kjeem lota. Daut es de tweede. Dee jinkj von Tus un dee neem sien Oafgoot met. Un wie weeten, soo aus daut hia sajcht, dee vebrocht daut aula. Un Varsch 14 sajcht daut: "A severe famine in that land, and he began to be in want." Soo, eene groote Hungaschnoot wia en daut Launt. En daut Launt, wua dis Sän nu wia. Un ekj sach daut aus de Welt, daut es de Welt. Wan wie weeten, en de Welt, doa es eene groote Hungaschnoot un daut es eene jeistliche. Jieda eena sitt, jieda eena jleeft, daut es rajcht, oba dee blift bie hungren. Soo lang aus wie nich de volle Woarheit to hoolen kjrieen, dan blift ons bloos bie hungren un wie weeten nich, waut ons schot. Soo, doa wia eene groote Hungaschnoot. Un dan fangt et, dan sajcht et opp Enjlisch, sajcht et: "And he began to be in want." Dan fangt et aun to fälen. See, en de Welt woat et emma fälen. Dan fangt et aun to fälen. Un dan en Varsch 15 sajcht daut: "Un dan jinkj hee and joined himself." Hee jinkj un schloot sikj toop met een citizen von dee country. Met een citizen, waut doa tus wia. See, hee haud een citizenship von sien Voda. Oba hee joined met een aundren citizen. Daut wia met een citizen von dise Welt. Un dee bekjeem soo oam, daut hee nich mea to äten haud. Un daut hee hungren must un wia mank de Schwien. Wie weeten, de Schwien wieren gaunz daut Jesaz onrein. Daut wia gaunz jäajen de Juden un Israeliten. Dee hauden nich mol daut Rajcht, Schwien opptofeeden. Un doa wia dee mank. Soo, dee wia gaunz, gaunz soo leicht to stonen jekomen aus et jinkj. Oba nu woa wie kjikjen en 19. Un dan erfoat daut opp eemol wort am daut kloa, sajcht hee: "Mien Voda. Ekj sie jäajen dän jegonen." Dee kjeem opp eemol to am, sajcht, wiels see sach, daut mie fält daut aun aules. Ekj hab nich mea. Dan sajcht hee, Varsch 19: "And I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants." See, hee wia een Sän, oba dan sajcht hee: "Ekj sie nich mol mea wieet. Moak mie bloos eena von diene Deena", sajcht hee. Een Deena un een Servant sent twee groote Unjascheeds. Väle von ons seenen ons aus een Deena enne Städ aus een Sän. Un hia woa wie vondoag seenen, daut wie nich Deena sent. Wie sent Säns. Wäa weet Reema 8:16? Waut sajcht Reema 8:16? Wäa weet daut? Waut sajcht daut? Jie sent siene Kjinja. Jie sent nich miene Deena, sajcht hee nich. Sien Jeist jeft ons een Jeist, daut wie Kjinja sent. Wan onse Kjinja Kjinja sent, motten dee nu emma gonen fa Loon schaufen un emma seenen, aus see woaren jenuach vedeenen kjennen? Dee sent Säns. Doa es nich waut to vedeenen mea. Dee haben daut volle Rajcht. Un dee sajcht, daut hia siene Deena hauden, dän Voda siene Deena hauden mea aus hee. Daut sajcht, dee hauden, woo sajcht daut doa? Na, nu finj ekj dee faulsche Jeschiecht. Oba daut sajcht, dee hauden een Äwafluss, Äwaschell. Daut es woo väl dee Deena hauden. Bloos dee Deena. Wiels em Oolen Tastament wieren daut Deena. Moses, Josef, Jakob, Abraham, Isaak, Profeeten, aules wieren Deena. Dee kunnen nich Säns bekomen, wiels daut wieren Deena. Un dee sagen Gott bloos aun aus een Wieet. Wiels de Jesus haud et, daut wia noch en daut Oole Tastament. De oole Bunt wia doa noch. Soo daut wieren bloos Deena. Oba Jesus haft dit nie foadich jemoakt, soo daut wie nu Säns sent. Un dan sajcht dan, hee stunt opp un kjeem no sienen Voda, waut wan hee noch een grootet Wiet auf wia, sajcht hee. Dan sach sien Voda am un dee haud Metleet. Dit sajcht, his father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. See, de Voda haud compassion. Un de Voda rand. Wie finjen noch nich, daut de Voda rand. Oba ieescht de niee Bunt foadich jemoakt wort, dan rand de Voda. Dee sajcht, nu hab ekj miene Säns trigj, mien Sän hab ekj trigj jekjräajen, sajcht hee. Un dan sajcht hee, hee foll aun dän sien Jnekj un kust am. See, his father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. Dit deed de Voda. Un een Deena jleeft, ekj mott rannen aun dän sien Jnekj faulen un dän kussen. Dit es de Deena-Enstalunk, daut Oole Tastament-Enstalunk. Dan mott wie rannen un daut doonen. Oba nu es de Voda jekomen, dee kjemt no ons un sien Kopp aun ons Jnekj un kust ons un sajcht, du best no Hus jekomen. See, dit es de Leew, waut Gott es un wäa die well jäwen un die weeten loten. Daut oole Bunt es äwa en de Buakstoap vom Jesaz, von motten un motten un nich jenuach un Sorjen. Dit es verbie. Dit es, wie sent en nieen Bunt. Un dan sajcht hee, un de Sän säd am, Voda, ekj hab jesindicht jäajen die un jäajen Himmel. Un sajcht dan, ekj sie nich mea wieet, dien Sän jenant to woaren. Dit säd de Sän. Un daut es, woo du foaken no dän Voda kjemst, ooda veleicht noch meist emma. Ekj sie nich mol wieet, dien Sän to sennen. De Voda hieet daut nich mol, dee horcht nich mol. Horch mol, waut hee sajcht. Dan sajcht hee, but the father said to his servants, bring out the best robe, put it on him, and put a ring on his hand, and sandals on his feet. Dee jeef kjeene attention to daut, wan dee säd, ekj sie nich mol wieet. Hee säd fuaz to siene Deena, dee säd nich to de Sestren un Breeda, dee säd to de Deena, got, holt schwind een Äwarock, een robe, un trakjt dän aun un een Rinkj opp siene Haunt un een Schoo aun siene Feet. See, dise robe, daut mott dän Voda siena jewast sennen. Dee säd, welkom, dit es de Rock von Jerajchtichkjeit, waut hee ons auntrakjt. Äwa waut von Rock hab wie aun? Prachakjleeda, schwiensche Kodren, soo waut, daut waut onse Jerajchtichkjeit es, sajcht de Bibel, ver Gott. Un doa trakjt hee ons nu äwa sien Rock, siene Jerajchtichkjeit. Un dan sajcht hee, en dän Rinkj. Een Rinkj es een Bunt, oba daut es uk eene authority. De Kjennich haud een Rinkj opp sienen Finja, wan dee daut jestampelt haud, dan daut es waut daut es. Dee kjrieech eene authority. Sonship, Ownership, du best een Sän. Dee sajcht nich, dan woa ekj die nich dan to deena moaken, wiels die es nich to vetruen. Dee sajcht, ekj hab die trigjjekjräajen. Ekj jäw die een Äwarock von Jerajchtichkjeit un een Rinj von een Bunt. De Bunt, dee es foadich, dän haft hee foadich jemoakt. Un dan, daut du hast nu Authority jekjräajen, tus bie dän Voda. Dit es dien Rajcht, du hast een Jeburtsrajcht. Dan sajcht hee, un een Schoo aun siene Feet. Een Sklow, een Deena jinkj boaf. Un doawäajen, dit wia een Sän, dit es nich een Deena. De Sän, dee kjrieech Schoo opp siene Feet, toom de niee Wäaj gonen, waut de Voda fa am haft. Nich boaf, wua et steendrich, spekjrich drekjen deed. Schoo, toom opp dän Voda siene Wäaj gonen. Niee Schoo kjrieech hee. Dee durf nich romgonen aus een Sklow, sikj Dinja vedeenen. Dan sajcht hee, Varsch 23 sajcht hee, un brinj daut fate Kaulf un moak daut doot un lot ons schaftich sennen. Dit jeschlachte Kaulf, daut Laum, daut Opfa, daut es Jesus Christus. Hee sajcht, woa wie äten, nemm daut aun, hia es daut. Daut es fat jemoakt fa die. Daut es perfekt, daut es onen Fäla. Nemm daut un woa wie äten un woa wie schaftich sennen, sajcht hee. Un dan sajcht hee, wiels dis mien Sän wia doot un läft wada. Dee sajcht nich, wiels mien Sän wia doot un nu hab ekj am trigj aus Deena, nu woa wie schaftich sennen. Mien Sän wia doot un dee läft, sajcht hee. De Voda blift bloos von sienen Sän vetalen. Dee sajcht goanich, du hast jesindicht, du best veloten, du best nu bloos een Deena, nu woa ekj die irjentwua aunstalen, kjikjen, woo tru du best. Dee wist daut, ekj hab die trigjjekjräajen, dit Kaulf, daut wia jeschlacht, wiels wie weeten, daut Laum es jeschlacht, daut Opfa es jebrocht fa ons, soo daut wie aus Säns kjennen trigjkomen, onen ons daut to vedeenen. Un daut es waut hia passieren deed. Dan sajcht hee, Varsch 25, nu, see, dit es nu daut oole Bunt. Sien elra Brooda wia en daut Fält. Dee wia goanich en dän Voda sien Hus. Dee wia buten opp de Stap. Un waut passieed? Ieescht daut ieescht nu dicht bie een Hus kjeem. Ieescht daut ieescht moakjt, waut en daut Hus passieed. Dan sajcht hee, haft sikj daut nich vedeent. Dee spälen, dee daunzen doa, dee hauden doa lud Spell, dee eeten doa daut baste Kaulf jeschlacht. Un ekj saj, waut jeit hia aun? Dee haft sikj dit nich vedeent. Ekj hab mie dit vedeent. Sajcht hee, sajcht hia wieda, sajcht hee, lo, these many years I have been serving you, sajcht hee. Ekj sie aul dise Joaren bie die jewast un hab jedeent, sajcht hee. Un wanea hast dit fa mie jedonen? See, dit es daut oole Bunt, vedeenen un schaufen un soo jenuach to kjrieen von dän Voda, un du best oba von dän Voda sien Hus wajch, wan du soo dit läfst. Wan du en daut oole Bunt läfst un du west jenuach Goodet doonen, om en Gott sien Hus nenkomen, jenuach jäwen, jenuach trigjbrinjen, jenuach aunbäden, jenuach danken, jenuach Leew haben, du woascht die never kjennen. Du best vegrinst, wan du dit Läwen läfst. Daut es dis elra Sän hia wia. Dee grunzt äwa dän tweeden, waut dee haud kunt en dän Voda siene Oarms nenn, de Voda jinkj am entjäajen. Dee fruach nich, waut hast aules, wua es daut Jelt jebläwen? Dee sajcht, dee haud sien Jelt derchjebrocht met Hurarie. Waut je, dise Hurarie, dee represent ons rein aula. Aus wie perseenlich han Hurarie jedräwen ooda nich, jieda eena haft em Jeist Hurarie jedräwen, met aundre Jetta han aus Gott haft. Wan du aundre Jetta hast aus Gott, wan dien Jelt bowa es, ooda de Doktasch sent bowa die, ooda diene School, ooda dien, waut emma diene, waut du uk jelieet hast, uk waut utjelieet sent, daut es Hurarie. Daut es 100 Prozent, de Bibel es voll von Hurarie, von wajchjegonen von Gott. Wie driewen Hurarie, un daut es waut dis Sän jedonen haud. Dee dreef Hurarie met daut nich jleewen un nich aunnämen, daut de Voda wia jenuach. Hee haud aules. Dee docht, hee must daut han, deel mol auf, jeff mie daut, ekj woa gonen met daut Läwen. Un wua brocht dee daut han? Gaunz, gaunz von dän Voda fuat. Un daut es waut wie doonen vondoag. Wie schaufen un wie kwälen ons un wie wellen mau jenuach han. Un von Gott sien Wuat motten wie nich weeten, wiels dan sent wie Jelt hinjaraun un äwent vleejen wie daut hinjaraun, soo aus wan wie onsen eejnen Zell jriepen wellen, soo aus een Tia doa. Daut es waut passieren deit, oba doa mott nich von jerät, wie motten stell sennen doavon un kwälen ons un driewen Hurarie en de Welt. Un doawäajen mott wie weeten, hee sajcht, dee säd, äwen miene Deena han aules. Nich mol dee durwen hungren, dee hauden een Äwafluss, sajcht et hia. Soo, un dan sajcht hee, du best mien Sän. Un de tweede, daut oole Bunt, wan du doa bennen läfst, ekj mott noch emma dit doonen, ekj mott noch emma jant doonen. Daut es em oolen Bunt, daut es unja de Lata, unja de Buakstof von Jesaz. Un met diene ieejne Jerajchtichkjeit. Du motst eemol en dän Voda siene Oarms nenkomen, die loten kjessen, die loten huggen un sajen: "Dankscheen, ekj näm daut aun." De Voda paid kjeene attention to, wan dee well sajen: "Ekj sie dien Deena." Woo foaken sto wie doa un sajen: "Gott, ekj sie dien Deena. Schekj mie." Gott fruach, ekj froag no kjeene Vespräakjen. Ekj froag die, es die mien Vespräakjen goot? Wie unja dit Jesaz, Gott, ekj vespräakj die dit, ekj vespräakj die jant, ekj woa soo väl jäwen, ekj woa dit jäwen. Gott fruach nich: "Vespräakj mie mol aules." Hee sajcht: "Jleefst du miene Vespräakjen?" Miene Vespräakjen es, en mien Hus to komen un daut jeschlachte Kaulf to enjoyen un daunzende Musikj han. Weetst du waut, dit jlikjt daut oole Jesaz nich. Dee sajcht, du motst daut vedeent han. Du motst een Proof han, daut du een Citizenship best. Du motst Citizenship hia natural nenjebuaren sennen. De Voda sajcht: "No, ekj hab die daut Citizenship jejäft derch mienen Sän. Jie sent mien Sän, jie sent nich mea de Oola, waut doa tus wia un grunzt un emma schauft opp de Stap. Jie sent mien Sän, waut doa jekoft es met daut jeschlachte, jemaste perfect Kaulf, waut jeschlacht wia aum Opfa. Un derch dit kom jie en mien Hus nenn. Wie sent nich mea von dee buten opp dän Flakj un oabeiden un oabeiden un seenen daut uttorieekjen moaken. Wie sent em Hus von dän Voda. Wie sent Säns jeworden, wiels derch dän Äwarock, waut hee ons met aunjetrocken haft. Dän Äwarock von Sint Josef sien Äwarock, dee wort em Bloot enjedukt von daut Laum. Un dis Äwarock, daut es Jesus siena. Ieescht de Voda daut ieescht sach, hia es Josef sien Äwarock enjedukt un sajcht: "Daut, surely, dit es mien Sän siena." Daut es waut dee sitt, wan du disen Äwarock aun hast. Dee sajcht: "Ekj see dän Rock enjedukt en mien Sän sien Bloot. Perfect Laum," sajcht hee. "Surely, du best mien Sän," sajcht hee. Dee hieet bloos Sonship, dee hieet bloos Jeburtsrajcht. Wie kjennen, doawäajen sajcht daut, wan du schwoa un beloden best, ekj well die Ru jäwen. Daut schwoare Belodne es en ons Mind benn. Dit Vedeenen, dit Stähnen. Vondoag hab ekj nich jebät, ekj haud aul Fieeba jekjräajen doafäa. Vondoag hab ekj nich soo jenuach Gott sien Wuat utjesproaken, nu traft mie daut uk aul. Daut jeit nich om soo jenuach. Daut jeit om daut Opfa to vetruen, waut Gott fa die jedonen haft. Un daut jeit nich om, soo aus ekj säd, hia latst, nu bruck wie nich mea schweeten un wäa fleeschlich hia, dee denkjt veleicht soo, wuarom schweet mie dan? Ekj hab noch Tiet äwa aule Dach. Dit Schweet, wua de Bibel von rät, von met Sorjen Broot vedeenen, nä, met Schweet Broot vedeenen, doa wudd wie daut Wuat mol haben, jo, met Sorjen. Daut es daut Wuat Sorjen, wua dee doavon rät. Dise Sorjen, dee brukst du nich mea, wiels du kaust en dän Voda sien Hus nenkomen. Daut jleewen. Dan sajcht hee to dän aundren, sajcht hee, daut es aules dient jewast, gaunz neu, hast du noch mol bloos eemol wada väl jeschauft. Daut es waut daut oole Jesaz en ons es. Wie schaufen un schaufen, waut aules waut fa ons es. Jleew wie, onse Kjinja motten schaufen, om onse Kjinja bekomen? Motten onse Kjinja schaufen un doonen, daut dee äten kjennen? Wan dee motten, dan hast du een faulschet Ensecht. Wie doonen schaufen, wiels wie opp dise Welt läwen un wiels ons daut Läwen stoakj moakt jesunt, daut sajcht de Fula, dee woat nuscht han. Daut meent nich, nu doo wie nuscht. Oba wie vedeenen ons daut nich. Daut es nich wäajen wie motten un wie han nich un wäajen wie schaufen nich, saj wie. Daut es wiels wie vetruen daut nich. Wie jleewen daut nich. Un wan wie ieescht vetruen, dan bäd wie. Wan wie ieescht vetruen, dan leew wie. Wan wie ieescht vetruen, dan go wie no Gott siene Principles no. Wiels wie sajen: "Voda, dankscheen fa waut du mie jedonen hast. Ekj sie wellich daut to foljen, waut wie, de Ordnungen, waut wie em Hus han." Wie sent em Voda sien Hus nenjekomen. Voda haft Ordnungen. Un dee folj wie dan wellich, oba nich ut Vedeenst. Ut Fräd, ut Leew, ut Aunerkjanunk, ut Ea, wiels wie ieren dän. Wie brinjen dän Aunerkjanunk. Un dan folj wie dise Rules. Wie weeten aule, jieda Hus haft Rules un Ordnunk, wan et nich haft, daut es kaputt, soon Hus es daut. Du sitst nich Striederie un Jachen un Schrieen un Vedaumen, Veachten un eena dän aundren Hoa utrieten. Daut es waut doa bennen es. Oba wua Rules sent, doa es Fräd. De Rules, doo wie, wie motten nich foaken aus hia opp Ieed, wiels de Sind en de Welt komen es, enforcen mott wie, wiels dit Kjinjafleesch es soo stoakj. Oba de Voda haft ons een nieen Jeist jejäft, daut wie kjennen em Jeist läwen. Dan es daut nich mea schwoa. Daut es wuarom Jesus sajcht: "Mien Joch drekjt nich." Daut es leicht, sajcht hee. Wiels wan wie ieescht em Jeist jebuaren sent, wie sent nie jeworden. Dit es ons leicht, wiels de Voda leeft ons. Dee steit met opne Oarms un Henj un sajcht: "Komm." Dee wacht no ons, dee rant, wan dee daut ieescht sitt. Un dit es de tweede, de niee Bunt, waut Gott met ons jemoakt haft. Dän dee haft jemoakt un jesajcht: "Daut Kaulf, daut es jeschlacht. Komt un ät. Komt un daunzt un sinjt." Wie haben ons kjeenmol mea dit loten vebläden un vebleiwen, daut es von Fient to scheen hia schul sennen. Voda selfst, onse Papa vom Himmel, sajcht hee, dee hauden de Musikj un dee daunzten. Daut Jesaz fruach: "Waut jeit doa aun? Dee haben kjeen Rajcht om dit to doonen." Dit haft Papa aunjestalt. Weetst du, wan wie hia daunzen, de Musikj haben, dit haft onse Papa aunjestalt. Vetal to dän. Wie sent en sien Hus jekomen. Wie sent Kjinja, wie sent Säns, wie sent nich Deena. Wie jehieren to dän himlischen Voda. Wie sent Deena. De Bibel sajcht, de Enjel sent june Deena. Daut sent onse Deena. Wie sent Säns. Wie haben vollet Rajcht, em Hus to komen, met to moaken, met aules, waut em Himmel aunjeit. Un doawäajen, lot dien Wellen opp de Ieed jedonen woaren, soo aus em Himmel. Daunzen, de Musikj un scheen äten. Wiels daut Kaulf, daut es jeschlacht. Daut wia fat jemoakt. Weetst du waut daut sajcht? Opp eene Städ sajcht daut, jie fräten junt fat fa dän Schlachtdach. Weetst du waut, Jesus wia fat jemoakt fa dän Schlachtdach. Fat, dit kjeem opp dän sien, aul de Sind, aul de Oaja, aul de Krankheit. Rent jieda beeset Denkjen, Diestanis, waut wie ons hia utdenkjen, seenen un auffoten kjennen. Un weeten, daut bekjeem opp dän. Un daut wia, daut de Dach, daut wia, dee wia voll. Ieescht daut Jerecht opp Jesus kjeem, doa fäld nich aun een Dinkj. De Arnt kjemt nich ver de Tiet. Ieescht de Arnt riep wia, ieescht dee opp dän Sän kjeem, daut Gott must sajen: "Ekj drei mie wajch von mienen Sän." Doa wia de volle Pries jetolt. Un doa wort daut fate Kaulf jeschlacht. Fa ons, soo daut wie daut nich brucken haben. Un nu vondoag go wie rom un weeten nich, nä, jehieet dit mie, jehieet daut nich. Paulus sajcht, mie jehieet aules. Bloos daut deent nich aules toom Basten. Doawäajen bruck wie Weisheit. Aules jehieet ons. Oba de Heilje Jeist es doa toom ons lieren, toom ons wiesen, waut to ons toom Gooden deent. Aules, waut nich toom Gooden deent. Paulus sajcht, doa lot ekj mie nich unja de Macht brinjen. Sajcht hee, doa hab ekj de Macht äwa. Oba jehieren deit mie aules. Soo, dise Mindset von een Deena ooda een Sän, daut es een groota Unjascheet. Wan wie ons seenen aus een Sän, nenjebuaren, Jeburtsrajcht, Citizenship, ekj sie hia tus, ekj sie proud. Wie, krakjt soo, wie haben nich mol jelieet, daut wie een proud Mexican sent. Wie weeten goanich soo waut. Wie weeten bloos von vedaumen un veachten un sajen, waut aules oajch es. Oba de Kjinja, waut steeds en Kanada, un dee, I'm sure de Spaunische hia uk, dee wausen uk soo opp. Oba wie Dietsche wieren nich soo. Dee sajen, I'm a proud Canadian citizen. Dee häwen daut opp. Dän Dach von Canada Day es, ekj sie een proud Canadian, sajen dee. Ooda ekj sie een proud American, een Stätscha. Dee sent proud, ekj sie hia nenjebuaren. Weetst du, woo väl mea sell wie een Citizenship opphäwen vom Himmel? Ekj sie nenjebuaren. Ekj hab daut Rajcht, ekj hab een Kjennichsrajcht jekjräajen. A royal Priestastaum, sajcht hee. Un jo, ekj lia aun sien Joa Schmock auntotrakjen. Mie es Schmock auntotrakjen wichtich. Lang haud ekj kjeene Openboarunk äwa de, wuarom es mie Sindach auntotrakjen wichtich? Wiels ekj sie royal. Ekj darf nich en velimpte, haulf aunjetrockne Kjleeda gonen, ekj sie royal. Royal es schmock aunjetrocken. Daut tieekjent ut, wan dee wua gonen. Daut es waut royal es. Wäa weet, waut en Enjlaunt, wua de Queen un de Kjennich rejieren. Dee waut en een Palaus sent, dee woaren wua gonen, dan woascht du sajen, dee komen vom Palaus. Wäajen waut, dit es bloos butascht waut dee haben. Oba wie haben daut von bennen un doawäajen kaun daut ut ons rutschälen. Wie sent een heiljet Priestastaum. Kjennichs un Priesta opp dise Ieed. Wäajen waut sent wie Kjennich äwa Kjennichs? Denkj wie dan soo Kjennich äwa Präsident? Kjennich äwa Biden? Kjennich äwa dise Claudia? Kjennich, wua emma dee aula sent? Ooda denkj wie aun mie? Kjennich äwa Kjennichs. Ekj sie dee, äwa dis Kjennich es dis Kjennich. Herr äwa Herren. Un waut denkj wie dan? Hab wie daut hia? Herr äwa Herren rejieren. Waut deit een Herr? Daut es een Wieet. Dee deit väasajen. Dee rejieet. Oba dee es unja een Haupt. Daut es dän siene Hauptbedakjunk es Jesus Christus. Dit es ons Haupt, ons Kjennich äwa Kjennichs, Herr äwa Herr. Oba wan du een Herr un een Kjennich best, dan woascht du soo rejieren aus een Kjennich un een Herr deit. Hia opp de Ieed. Wie luren nich bloos een Dach, woat aules to Enj krachen un dan sent wie hia wajch. Wie sent vondoag beroopen, om hia to rejieren. Menschen gonen to sajen, wua Gott ons haft rutjeroopen. Un daut ekj wia veloaren un de Voda haft mie trigj en sien Hus jenomen. Ekj durf mie dit nich mol vedeenen. Daut jinkj nich mol. Ekj sie väl to schlajcht, väl to, miene Jerajchtichkjeit es schwiensche Kodren. Oba ekj hab vondoag een Äwarock aun. Een Jerajchten, daut es heilich. Daut es Jesus Christus, Gott, daut eensje Laum, de begotten Son. Wiels hee dän begotten Son schekjt, daut hee wie Säns woaren. Derch disen Sän, Gott säd sien Sän, toom Säns arnten. Weet jie dit Thema von seien un arnten? Daut es krakjt waut de Voda deed. Dee säd een begotten Son, soo daut dee aul dise Säns kunnen sikj to eene Arnt kjrieen. Wie sent de Arnt von daut Jesus em Grauf nenn jinkj. Daut Korn must em Grauf jelajcht woaren un daut kjeem met Krauft, met Macht un Läwen rut, toom ons dit Citizenship Rajcht jäwen, toom en Hus nenn komen. Von opp dit Flakj rauf to komen, von oabeiden, Dach un Nacht met Schweet un Sorjen, schrieen un jaumren. Doa haft hee ons loos von jerat, daut wie aules waut wie nu doonen, du woascht nu aum Flakj sennen, oba du woascht em Fräd. Du woascht nu schaufen en dien Business, oba du woascht em Fräd. Du woascht nu Jelt moaken, oba daut woat uk Leew sennen. Daut woat uk Jäwen sennen. Kjeenmol sent wie tofräd met waut wie haben. Wie sajen: Voda, ekj well daut waut du hast, un dit es noch nich aules waut du hast. Du hast mea. Du hast mea. Dit schaufen un wellen mea. De Menschen, dee sajen emma, doa woat kjeena wea tofräd, dee wellen bloos emma mea, nä? Un dit es een rajchtet Velangen. Dit mott em Himmelrikj jebrukt. Gott es rikj. Doa haft de Gott vom Himmel, dee haft die dit jejäft. Mea. Mea aus hee haft. Mea sien Wellen opp de Ieed aus em Himmel. Deepa, ekj well mea jäwen. Weetst du waut, wan ekj denkj aun mea moaken, ekj weet gaunz jeneiw, wan wie mea moaken, de Kaus woat volla. Ekj weet gaunz jeneiw, wan wie wajchfoaren un wan wie uthalpen, daut woat mea. Ekj denkj, wie denkjen nich bloos aun mie, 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 mie jrata, mie jrata. Nä, wie weeten, ekj sie een Säajen toom säajnen. Ekj jäw toom läwen un ekj läw toom jäwen. Daut es waut onse Enstalunk es. Amen. Un daut es daut Wuat. Wie sent von de Sklowarie, von de Sind, von opp dän Flakj, von schaufen un vedeenen, sent wie frie jekoft. Wie haben enjeseenen, wie haben lang jenuach Schwienschluwen jejäten. Wie haben lang jenuach Lekj jehaut, daut aula nich toorieekjent, nich jenuach wia. Ekj ran nu no mienen Voda un ekj bekjan, daut es een bekjan eemol, dee must enseenen. Daut mott wie, wie motten enseenen un bekjanen. Oba de Voda leet sikj daut nich veschmieten un hee: Waut? Waut sajchst du? Dan explain hee nich mol lang, du kaust doawäajen een Sän sennen. No. Hee säd bloos: Dit es mien Sän, du vestonen, du läfst un nu woa wie celebraten. Du brukst nich aules vestonen un die explained woaren. Du brukst bloos jleewen, Voda haft et jesajcht. Papa säd, doawäajen doo ekj dit. Un de Menschen sajen: Wuarom jleefst du, du kaust prosperen? Papa säd. Ekj weet nich. Papa säd. Woo well ekj daut bloos? Dan saj ekj: Oh, daut es von de Welt. No, Papa haft hia aules oppjeschenkt, haft von hia bie. Kjeem goanich ut de Welt. Weetst du waut? Von doa, de far off country, doa sent wie, wie sent Hus jekomen. Wie wieren en de far off country. Wie wieren en de Welt vesklowt. Wie sent Hus jekomen. Nu sajcht Papa. Papa säd, es aules mien, waut sient es. Dan woa wie opphieren met strieden un Menschen proowen. Gott woat sikj proowen. Von dän Dach, waut de Heilje Jeist mie mol kloa muak, du brukst die nich proowen, Läwen es soo leicht jeworden. Soo lang aus du die proowen woascht, dan sieekjst du emma fa aundre. Na, wan dee mie dit woaren sajen, waut kaun ekj dan sajen? Woo sajcht de Bibel daut? Ooda woo sajcht de Bibel daut? Ooda wan dee mie jant woaren sajen, du best emma drock met aundre. Schau mol, du woascht die proowen kjennen. No, Papa, du sajchst, dankscheen, Papa, ekj jleew daut bloos. Un dan woa wie am aunbäden, un dan woa wie am leewen, un dan woa wie sieekjen. Dan woat hee ons rutschälen. De Bibel utwendich kjennen woa wie, derch daut wie daut läwen. Derch daut wie sajen: Papa, du hast mie daut jejäft. Doawäajen woa wie de Bibelvarsch utwendich kjennen, wan dee woaren aun ons nokomen. Because waut passieet ons rutschälen, dee sajcht, wäa daut soo jleeft, aus dit Wuat sajcht, ut dän sien Bennastet woaren Streem von Wota schellen, doa woat et bennen sennen. Doa woat rutschälen, dee woaren daut kjrieen, wan dee woaren no mie nokomen. Oba ekj bruk nich mea fa dee sieekjen. Ekj bruk nich mea Angst haben, ekj hab waut something, jo, ekj saj, dan flicht daut Jesaz mie uk aul aun. No, daut Jesaz läft nu en mie. Daut es Jesus Christus, Papa säd. Wiels Papa säd, kjikj, wäm hieet sikj dit bekaunt, wan du sajchst, no, daut es soo, Papa säd. Jo, wan Papa jesajcht haft, dan es bäta sie du stell. Dan haft daut Kjint daut kloa. Papa haft jesajcht. Dan saj ekj, jo, nu nich. No, dan woa wie nu nich. Papa haft jesajcht. Un daut es krakjt waut onse Papa haft jesajcht. Dee sajcht: Komm en mien Hus nenn, daunzen, hab Musik un ät. Oba I'm sure, de Sän es lota trigj opp een Flakj jegonen, haft jeschauft. Because daut Läwen jinkj aun. Wie sent hia, wie schaufen soo lang aus wie hia sent. Oba wie brucken nich mea Sorjen un Angst han, woat nich jenuach sennen. Ekj sie em Papa sien Hus aunjekomen. Amen. Un nu woa wie oppstonen un dan woa wie Gott sien Wuat utspräakjen. Daut doo wie aus eene Bestätigung fa waut wie jleewen. Un doawäajen doo wie dit emma wada. Un daut es Malachi 3:10. Doa sajcht: "Brinjt mie daut volle Tieendel en mien Oppbewoarungshus nenn, soo daut doa waut Äten en hab wie mien Hus." Papa sajcht: "Jie sent en mien Hus nenjekomen. Nu woa wie am daut brinjen, sien Hus." Dan sajcht hee: "Brinjt mie daut volle Tieendel en mien Oppbewoarungshus nenn, daut doa waut Äten en mien Hus sent. Un prooft mie nu en dit." Wie brinjen daut doa nenn. Horch mol. Kjennich un Har. Wie brinjen daut no daut Hus nenn. Hee sajcht: "Jie sent en mien Hus, daut es aules mien." Oba jie brinjen daut, sajcht hee. Moakt dit Senn? Kjricht jie wada eene Openboarunk? Dit es Revelation. Ieescht sent jie nenjekomen en mien Hus, nu got un doot daut, waut ekj junt saj, un dan brinj jie en mien Hus nenn, soo daut jie daut äwa Macht un äwa voll han. Dit es noch wada, trigj jeit et no ons. See, krakjt es dit. Wie jleewen emma, Gott sajcht dit un Gott sajcht daut, nich dit, nich daut, nich jant. Daut jeit rein aula trigj no ons. Dit jeit om, om. Oba aules kjemt trigj no ons. Aules, jieda Dinkj waut du deist, kjemt trigj no die. Wan du wellich best, jehuarsom to sennen, de Säajen kjemt trigj no die. Wan du wellich best to jäwen, du woascht jesäajent. Wan du seist, du kjrichst ne Arnt. Wiels Papa fält daut doa goanich, dee haft daut aula. Un dan sajcht hee: "Brinjt daut volle Tieendel en mien Oppbewoarungshus nenn, daut doa waut Äten en mien Hus sent. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj junt nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un eenen Säajen raufjeeten, doa woat nich jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka fa junt opphoolen, soo daut dee woat nich de Frucht opp de Stap kaputt moaken un aun dän Wien woat et uk nich fälen opp june Flakja, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent han, wiels jie sent een harlichet Launt, sajcht de Herr von de Armee." Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Nu sent wie bie 2. Korinta 6, Varsch 9. 9, Varsch 6, sorry. Daut sajcht: "Wäa doa spoasom seit, dee woat uk spoasom arnten. Wäa rikjlich seit, dee woat uk rikjlich arnten." Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Lukas 6, 38, fa dän Jäwa, dee sajcht: "Jäft, un junt woat eene volle Mot, dol jedrekjt, toop jescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee du fa aundre brukst, woat die toojemäten woaren." Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Jesus, wie danken die, wie danken die, fa daut du jeefst die aus een Opfa, du worscht jeschlacht opp daut Altoa, du lätst dien Läwen han, perfekt, met one Plagen, kjeen beschmatat ooda bespretzet ooda, du sajchst: "Komm nich mol toom Rechten, ekj komm toom Raden." Dankscheen doafäa, wie lowen die, wie häwen die huach. Un doaderch daut wie sajen Dankscheen, daut wie jesäajent sent, sent wie wellich, diene Rules un Ordnungen to foljen. Un therefore, wie komen, wie sajen: "Hia, Herr, wäa emma de 10 Prozent trigjbrinjt, häft daut opp fa dän Herrn un saj Dankscheen, daut ekj dit kaun." Wäa emma du west jäwen, dee sajcht: "Dit es von mien Äwafluss, ekj jäw fa de Oame." Dan häft daut opp un dank Papa, wiels dee haft die daut jejäft. Un wan du kjemst un Sot seien, dan saj Dankscheen, daut du hast vesproaken, dän Seier daut Sot to jäwen. Un ekj sie jekomen toom seien. Dankscheen, Jesus. Wie lowen die, wie häwen die huach, wiels du best daut Woare, du best de Woarheit. Un du sajchst, de Woarheit, dee wie weeten, dee sat ons frie. Dankscheen. Wie lowen die. Amen. Halleluja. Nu hast du Jeläajenheit fa jiedrem eenen. Un wie haben vondoag unja daut Jesaz to sajen, daut jeft nich een Prosperity Gospel. Weetst du waut, daut jeft nich waut aundret aus een Prosperity Gospel. Dee goode Norecht, wan dee die nich prospering deit, dan es dee noch nich aunjekomen. Dan es dee noch nich een Citizenship jeworden vom Himmel. Em Himmel es bloos prosperity. Un daut mott wie aufbrinjen. Daut es eejentlich waut wie hia binjen, es em Himmel jebungen. Wan wie daut hia binjen, wie sajen, daut jeft et nich, es em Himmel jebungen, daut kaun nich raufkomen. Wan du daut hia leest un du jleefst daut hia un du nemst et aun, hast em Himmel jeleest, kaun daut raufkomen. Soo, wie woaren Gott loten Gott sennen. Amen. Un wie woaren dit Wuat äten, dit es mien, ekj saj junt Friedach. Dee waut dit jeschräwen haben un to dee waut dit jeschräwen woat, dee sent aul lang, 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 lang verop jegonen. Dee celebraten daut Werkjelje. Un wie dee wie hia sent, wie äten daut vondoag, oba de Dach kjemt, daut wie woaren gonen. Fa aule Eewichkjeit. Oh, Halleluja. Amen. Gott es goot. Nu de näakjste haben wie noch eene Bootschoft von Apostel John. Halleluja, Halleluja. Gott es goot. That was so powerful. So ekj saj bloos Amen. Dit es krakjt waut ons fält to hieren. Wan wie woaren weeten, wan wie Säns sent, dan woa wie weeten, waut wie Rajcht fa haben. Un wan wie weeten, waut wie Rajcht fa haben, dan woa wie opp daut gonen un woaren sajen, opp dit vetru ekj. It's powerful. Thank you so much. Un eent, waut ekj kaun denkjen, wan eena dit jehieet, es soo interessaunt. De Sän must eemol bat doa komen un denkjen un sikj von sikj loossajen, wua hee bennen wia. Soo motten du un ekj. Wie motten eemol von ons Denkjen loossajen, sajen, ekj well no Papa komen. Daut motten du un ekj doonen. Daut woat de Papa nich doonen. Daut sajcht, de Papa jinkj kjeenmol en daut Launt noseenen, wua hee daut jinkj, waut hee sindjen deed, woo schlajcht hee läwen deed. De Papa es nuscht komen noseenen, waut hee deed. De Papa luad bloos, bat hee trigj kjeem. Weetst du waut, wan du ieescht groote Sind deist un aules, Gott kjikjt nich hia un sajcht, okay, nu hab ekj dit jedonen, nu hab ekj dit jedonen, nu hab ekj daut jedonen, nu dit jedonen, dit jedonen, dit. Híjoles, jo, híjoles. Nä, daut es nich fa die jejäft, daut sajcht, oh, no, dee luat bloos, bat du trigj kjemst. Dee luat, bat du trigj kjemst. Un wan du daut ieescht woascht seenen, du kjemst trigj, dan woat dee entjäajen jerant komen. Weetst du waut, wia daut de Juden, daut wie actually en Jesaz sent, von äwa 900 Jesazen, waut de Juden hauden, dee kjeen Voda haft de Frieheit to rannen. Weetst du daut? Een Voda haud kjeenmol Frieheit, no sienen Sän to rannen. De Sän must emma nom Voda komen. Un de Voda säd, ekj bräakj dit vondoag, wiels ekj sie fa dän. Huch, alles, come on. De Voda säd, dee es soo väl wieet, ekj ran no dän. Dän wia daut dankboa Jesaz säd. Oba dee säd, ekj kjikj, waut jeopfat es. Oh, come on, this is awesome. Yeah, God is so good. So, ekj woa nich väl waut haben, wie haben powerful hia jehiat un ekj sie soo dankboa fa daut. Wie woaren bloos wieda gonen checken, waut Gott woat doonen. Un daut, aul dee waut de latste wia doa, Bobby Eaton sien, jo, waut hee haud daut von Kingdom Business. Dee haud eene Jeschicht, waut ekj saj jlikj. Un dee well ekj vondoag hia met opp Plautdietsch, wiels doa daut Enjelsch. Un dee wieren doa nich aula, nich? So, hee säd, wie wieren eemol en Florida. Wieren een groota Hoop Menschen bie de Zoo jewast. Un daut wia eene Zoo, wua dee deeden, jo, Krokodillen wieren. Un dee deeden de Krokodillen to äten jäwen. Un de Menschen wieren doabie, un dan jeewen dee, dise groote Heena, waut jeewen dee, waut dee oppfräten deed. Dan sajcht de aundra doa soo von de Zoo, doa sajcht doa soo, wan sikj hia een Mensch woagt nenn to hupsen un derch disen Riefa to schwamen, wua aul dise Krokodillen sent, dän jäw ekj 1 Million Dolla. Un dee haud daut groot utjesajcht, aus een Maun doabie. Dan sitt hee doa. Groot rieekjt am daut ut, dan sitt hee ut dän Riefa buten. Krokodillen hauden am nich to hoolen jekjräajen. So, dan jeit hee han un dan dee sajcht, dän siene 1 Million Dolla jeft, dan sajcht hee, woo en de Welt wuachst du die daut? Du nenn to hupsen fa dit, sajcht hee, ekj wuach mie daut nich. Miene Fru schepst mie. Come on. Weetst du, ekj jlikj daut soo sajen. Nich aules jlikj wie, jo, oba weetst du waut, wan wie de Fru haben, dee woat ons daut schepsen. Dee sajcht, kost daut Jelt. Dee docht, hee mott een Pferd schwamen, nich? Ooda dee well hia loos sennen, ekj weet nich. Ooda dee well 1 Million Dolla haben. Oba dee säd, come on, get out. Un ekj docht, wow, this is powerful. Oba ekj kunn sajen, miene Fru haft mie sea foaken Dinja jeholpen un noch mea jeschepst, wua ekj mie nich han wull. Un daut es een Säajen jewast fa mie. Weetst du waut? Jesus well emma ons stretchen, daut wie mea sellen doonen. Un sometimes brukt hee dienen gaunz basten Frint. Un dee woat die halpen doatoo. Un eenjemol woascht du sajen, nuscht es dit. Oba weetst du waut, daut es een Säajen, wan wie bloos mol gonen doonen. Ekj well vondoag een kjlien bät räden von, waut saust du doonen, wan du nich weetst, waut du saust doonen. Un ekj well gaunz kort hia bloos räden. Dit es grulich soo wichtich. Dit es fa mien Läwen wichtich un dit es fa dien Läwen wichtich. Waut sellen du un ekj doonen, wan ekj un du nich weeten, waut wie sellen doonen? Woarschienlich, sest bie mie nervous. De Bibel sajcht, wie sellen emma, wie sellen kjikjen no am un wie sellen emma sajen, okay, wie sellen, soo wiet aus wie weeten, sell wie knowledge haben, waut to doonen. Daut wie nich zemorjes emma oppstonen un sajen, ekj weet vondoag nich, waut ekj saul doonen. Wie sellen weeten, waut wie sellen doonen. Oba bie jieda Christ opp dise Ieed kjemt eene Tiet, dee weet nich, waut hee saul doonen. Wuarom? Wiels dee feelt sikj utjewrungen. Dee feelt sikj soo, aules jeit rom aun, aules es faust, ekj kaun nich gonen, un mie feelt sikj, ekj sie faustjebungen. Hast du die mol soo jefeelt? Ekj hab mol. Opp eemol haustich en mien Läwen. Ekj sie gaunz moodich. Ekj prädj, ekj sie em Dia, ekj go forwards. Opp eemol haustich feelt sikj mie daut soo, aus doa een Baunt aun mie, un dee helt mie faust, ekj sie faust. Wan die daut nich soo passieren deit, Halleluja. Oba ekj see daut em Oolen Testament, wan wie kjikjen dan en 2. Chronik, doa es daut dän 20. Kapitel. Híjoles, ekj denkj aun dee Dinja hinjen äwasaten un daut jeit hia soo bosich väa. Waut, wie sellen fa Peter daut hinjen bäden, daut daut kaun. Halleluja. Halleluja. Weetst du, wie dee soo bosich räden, un Peter haft daut uk äwasaten, un ekj denkj soo, Halleluja, have mercy on the man. Nich soo, Gott es soo goot. Un dan denkj ekj bowen nich aun, wan ekj uk äwasaten doo. Jlikj mol een bät sachta to räden. Oba hia es de Jeschicht, dee es von Jofaha. Jofaha? Joshafa? Joshafa? Daut sajcht doa soo daut, waut? Josaphat. Nich Dan, Josaphat. Jo, okay. Daut sajcht doa soo daut wia a mighty man of God, sajcht. Weetst du daut em Oolen Testament wia emma eenjemol een Kjennich, dee deed fa Gott läwen? Dan deed daut gaunze Launt, un eenjemol dän siene Kjinja un Grootkjinja, Urgrootkjinja, boom, aules deeden Aufjetta aunbäden. Bloos schwoa, daut wia schwoa doa soo. Dan foll daut gaunze Launt jinkj kaput. Oba opp eemol haustich kjeem doa wada een Kjennich, dee säd, ekj well Gott deenen. Un dit wia Josaphat. Dee säd, ekj well Gott deenen, ekj well dän Jroots. Un wan jie daut läsen en 2. Chronik, Varsch 20, daut sajcht et ons soo. Oba doa kjeem eene Tiet, ekj well hia een bät naläsen, dan woa wie em Nieen Testament komen. Un dit well ekj haben, daut jie dit sellen kloa kjrieen von dee. Wan et nich fält, oba dit sell jie eena sell kloa kjrieen, daut es dit. Daut sajcht, woa wie hia een poa Varschen läsen, 1 un 2. Un dan waut de fefte Varsch hia, daut sajcht hia dit. See aul doa soo aula waut de Bibeln haben, waut jie nich Bibeln haben. Näakjstet Mol kjeept junt eene hia soo bie de Libreria, du kaust die eene kjeepen, kaust die metbrinjen. Wan du dee nich metbrinjen deist, doo die jewess daut aun dien Phone downloaden, dan horch en dien Phone, ooda kjikj du bie. Un daut es fa free, un daut ekj mott kjeepen. Come on, in Jesus' name. Daut es Josaphat. Ekj denkj, friewellich waut bemoaken, come on. Daut es soo fein. 2. Chronik, dän 20. Kapitel, daut sajcht hia dit, de ieeschte Varsch. No dee Tiet kjeemen de Moabita, de Ammonita, un met an toop uk de Meunita. Daut es meistens Mamita, Mamita, Mimita, Menonita, Chiquita, aules es bloos mie Mimita. Weetst du, waut de Oole Testament läsen doa? Daut es Menonita, Chiquita, Virisita, weetst du, daut es waut et es. Oba daut es waut hia wia. Oba dee denkjt aun, jieda een Nomen waut dit wia, daut wia mau een Mensch jewast, un dee haud eene Grupp Menschen von dit. Soo daut wia eene groote Grupp Menschen, aul dise. Wan du hia soo, Moabita, Moabita wieren dusende, dusende Menschen. Wie haben daut tweede jeläst. Waut wia daut? Daut tweede wia Ammonita. Ammonita wia uk wada eene groote Grupp Menschen. Un dan wia Meunita. Meunita wia wada eene groote Grupp. Un dee kjeemen om jäajen Josaphat to kjamfen. Josaphat. Dee kjeemen jäajen dän to kjamfen, wiels Josaphat, daut wia eena, dee leewd dän Harn. Oba doa wia eene Tiet jekomen, dee säden opp eemol, see kjeemen nich en de Norecht, hia woa ekj bloos läsen hia soo. Josaphat wort jemeldt, eene groote Äwamacht kjemt von de aundre Sied von Saltmäa en Edom jäajen die. Un kjikj, dee sent aul doa en Hasecha Tamar, daut es een aundret Nomen fa En-Gedi. Josaphat veschrok sikj sea un bemieed sikj, dän Harn to ferchten, un leet am gaunz Juda en Tiet opproopen toom fausten. Un Juda vesaumeld sikj, om von dän Harn Help to sieekjen. Soogoa ut aule Städa von Juda kjeemen see, om dän Harn to sieekjen. Un Josaphat stald sikj ver de Vesaumlunk von Juda en Jerusalem un en dän nieen Väahoff em Tempel. Waut jie hia mott wie eena sellen denkjen, dee hauden eene groote Grupp. Oba dee, waut doa jäajen kjeemen, dee wieren veleicht 10 mol soo väl. Am wort onwell. Hast du mol soon Sort, du best en Dinkj, du weetst daut, du best gaunz moodich, du jeist verwoats, opp eemol haustich sitst du doa, waut ver die es, es jrata aus waut du kaust doonen. Daut kaun dan sennen aus financial, Daut kaun doont sennen aus diene Famielje. Daut kaun doont sennen dien Launt. Aules, doa kjemt ne Tiet, opp eemol feelst du, daut waut rom die es, es jrata aus waut du hast. Un daut es waut dee sikj feelen deed. Eent es waut hee deed, hee deed rein fuaz, hee wist daut, wan ekj well Krauft han, dan mott ekj Menschen han. Gaunz vesecha. Daut es, hee roopt dee rein aula toop, kjeem doa han, un dan säd hee, nu daut aula fausten, oba hee wist daut, hee must met ne Grupp toop. Hee deed, bleef nich auleen. Un lot mie dit sajen, meist aule Menschen, wan dee sikj ieescht auleen feelen, wan dee sikj ieescht feelen, see han nich Power, dan gonen dee auleen sennen. Lot mie dit sajen, daut es daut schlajchtste Dinkj waut du kaust doonen. Wan du die aul feelen deist, du hast nich Krauft en die bennen, go nich tus auleen setten. Sieekj die some Breeda. Sieekj die some Menschen. Hee haud mol jedocht, woo väl Krauft haft eene Snowflake? Wan eene Snowflake rauf kjemt, sitt see jrasich schmock. Dee kjemt rauf, dee jeit opp Ieed nopp, doa es kjeene Krauft bennen, nä? Weetst du, woo väl Krauft doa bennen es, daut woat met eene naute Plach. Oba de Snowflake, doa kjemt nich eena rauf, mau en Kanada sennen, en Mexiko sennen, oba Peter es hia, dee woat weeten, en siene Famielje, waut Snowflakes sent. Oba weetst du, wan doa jenuach Snowflakes sent, dan foat je stell hoolen, no? Wan doa jenuach Snowflakes sent, Schoolen gonen too. Wan doa jenuach Snowflakes sent, schwoate Suburban, dee kjennen nich mea opp dän Highway foaren. Wiels wie een bät two-wheel drive. Ekj well von Alberta, daut es no Manitoba komen un hinjawäajes, daut wie vestunden opp dän Highway stell hoolen. Dee Kjlienkjes waut doa sent, haft kjeene Power. Doa kjeemen jenuach toop un säden, dee woaren John Bolton opp dän Highway stell hoolen, jo. Doa es Power bie, wan ekj een Deel sie. Doa kaun een Snowflake komen, een Deel, un daut kaun groote Jebieda toopbräakjen. Ekj hab lang Construction jedonen, un dee musten emma, aule Trusses musten dee engineeren un sajen, kjikj mol, woo es daut rut? Engineer? Jo, veleicht jo, nä? Ekj kaun nich Enjlisch. Oba daut waut ekj kaun, daut waut ekj hia dan nu saj, wiels daut es veleicht nich rajcht. Oba daut es daut. Oba ekj kaun daut aufchecken un sajen, dit es jenuach fa disen Schneestorm, waut wie hia woaren kjennen haben. Daut mott sea stoakj sennen. Oba nu bieed wie mol een grootet Schap aun een aundret grootet Schap aun. Un daut Schap, waut doa besied wia, daut wia sea väl hecha aus dit. Waut daut deed, de Snowflakes, dee hauden sikj doa bereed, see wudden aula woll opp eene Städ stell hoolen. Waut dee deeden, dee deeden dit, dan dreid sikj daut doa, un dan stieed dee doa opp daut groote Schap opp kunnen, dan krakjt opp dit Dak, waut doa aun de Sied wia, dan sikj doa aula toop saumlen. Un daut wort soo sea schwoa, daut daut Dak gaunz toop däwren deed. Nu must wie noch vetrust haben. Oba waut ekj sajen doo, wan een Deel wia, doa wia Power bie. Wan een Deel wia, doa wia Krauft bie. Un nu well ekj die mol sajen, wan du eena best, waut du sajchst, du kaust auleen gonen. Du hast et auleen. Du woascht die aul weeten. Mie kjant aumols kjeena en dise Kjoakj. Mie weet aumols kjeena, wan ekj schwoa hab, ooda irjentwaut hab. Wuarom wurscht du soo aus Josef deed? Dee kjrieech sikj de Menschen toop un säd, ekj mott met Menschen toop sennen en dise Tiet. Nu woa wie hia to gonen, nu woa wie hia en 1. Korinta 12 mol läsen, dan woat ons et noch väl kloara sennen. Ekj well et gaunz nau, daut fält ons to hieren. Because wie haben lang soone Tiet jehaut, un daut jeft T-Shirts en de States, dee doonen see vekjeepen, daut sajcht, "I am the church." Un weetst du waut? Daut es, sitt schmock, un daut hieet sikj uk nich schlajcht. Daut es bloos nich Woarheit. Een Mensch kaun kjeenmol ne Kjoakj sennen. Church en Hebräisch, daut meent Iglesia, daut es meistens opp Spaunisch. Un daut meent, wua Menschen toopkomen. Iglesia, Iglesia, daut es een kjlien bät bezieht. Oba daut meent, wua Menschen toopkomen dan. Daut es de Kjoakj. Un wan de Menschen toopkomen dan, doa es Power bie. Daut sajcht en 5. Mose un uk en Psalm sajcht daut, eena kaun jäajen 1000, twee Stekj kjennen jäajen 10.000. Dan aunjefongen en Pieed, wan doa een Pieed wudden, un dee wudden de Henj een bät han un dan schlapen see hia schon mol. Weetst du, dee weeten waut dee hauden, waut hauden dee, een Gancho ooda waut emma dee hauden, dee bowen oppdreien un dee akren, nich? Eena, dee haft soo un soo väl Pieedskrauft, waut see dan wudden sajen. Oba twee han väl mea aus dobbelt de Pieedskrauft. Waut doonen dee dan? Dee doonen hia soo een Jnekj waut aunmoaken, dan doonen dee daut äwastakjen. Daut nant sikj een, waut nant sikj? Joch. Dan doonen dee eena dän aundren Pieet aunmoaken, dan doonen dee hia een Holt äwa, dan doonen dee bowen een äwaklaupen. Wan dit Pieet too sea jeit, dan drekjt daut. Soo dee doonen toop schaufen, jieda eena. Wan eena gonen, dan jeit de aundra. Un weetst waut? Dee twee Pieed haben sea väl mea Krauft, dobbelt de Krauft, aus een Pieet auleen haft. Daut es en Unity schaufen. Wan irjentwäa weet, waut Unity es, daut es de Satanisten. Satanisten vondoag en de Welt, waut dee met schaufen doonen, daut es, dee wellen Unity toopbrinjen. Wan dee Unity toopbrinjen doonen, dan es de Power bie. Weetst waut? Daut es eena, dee haft emol en de satanische Kjoakj bennen jewast. Weetst du daut, daut Satanisten vondoag Kjoakjen haben en meist jieda Staut en de States? Dee doonen daut practice, waut dee doonen, oba dee meenen daut soo. Dee säd, wan du bennen waut jesajcht woat, daut wie soo stell bennen, säd hee, wan du wurscht waut raufkjäwlen, dan wudd de gaunze Vesaumlunk hieren. Wäajen dee haben dee jelieet, wan du nich woascht soo un soo krakjt mie nofoljen, waut ekj doo, dan woascht du jestroft woaren. Dee sent aula ut Angst. Oba dee sent eena, dee woaren sikj toopstonen. Un daut es wuarom dee Power haben. Oba Christen vondoag sajen, ekj sie de Kjoakj, ekj woa tus bliewen. Ekj sie de Kjoakj, ekj woa nich no de Kjoakj foaren. Ekj woa nich met Menschen sennen. Wan ekj strugglen doo, ekj woa mie aul selfst weeten. Ekj woa tus auleen. Ekj bruck nich een aundren daut sajen, daut ekj Trubbel hab met Pornography. Daut woa ekj tus auleen derchfighten. Ekj bruck nich een aundren daut sajen, daut ekj strugglen hab, emma waut ekj Last en mien Läwen hab, because ekj woa daut aul selfst kjennen derchfighten. Ekj bruck daut nich een Mensch sajen, daut ekj financial Trubbel hab. Daut woa ekj aul selfst derchfighten kjennen. Mie fält daut nich aun jan Mensch. Lot mie dit sajen, wan die daut nich aun een aundren Mensch fälen deit, dan hast du Jesus nich en dän Himmel jenomen, wan du bekjieet wieescht. Du best hia opp Ieed, om dän Näakjsten halpen. De Näakjsta es opp Ieed, om die halpen. Du weetst, sajcht daut, Jesus sajcht, hee, doa mott jie hia em Nieen Tastament, doa sajcht daut, hee es de Kopp, wäa sent du un ekj? De Kjarpa. Waut sajcht daut? Daut es de Kjoakj. Daut es de Kjarpa. Hee es de Kopp. Du un ekj sent de Kjarpa. Okay, nu well ekj mol een poa Varsch läsen. Sea, sea interessaunt. En 1. Korinta 12 woat et to seenen. Ekj woa et hia nich aula äwaläsen, daut fält gaunz äwa to läsen. Oba ekj well sajen, please, läst junt dise Varsch äwa. Dan woat junt dit väl mea secha moaken un kloa sennen, waut ekj hia vondoag sajen doo. Daut sajcht hia dit. Soo aus een Kjarpa een Gaunzet es. Oh, 12 Varsch 12. Moak met schnell soo een poa, daut dee kaust bäta äwasaten. Halleluja. Daut, jo, un ekj stal sie, doa haft nuscht to äwasaten, that's right. Okay, daut sajcht et dit. Soo aus een Kjarpa een Gaunzet es, wan dee uk väl Jlieda haft, un aul de Jlieda, soo väl aus daut uk sent, een Kjarpa sent, soo es daut uk met Christus. Wie sent aula derch eenen Jeist en eenen Kjarpa nenjedeept, aul Juden, Jrieechen, aus Sklowen ooda frie, un wie haben aula dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen. Come on, halleluja. Un dan sajcht daut, es dit, een Kjarpa es nich met een Jliet jemoakt, oba met väle. Un hia woa ekj bloos mol wieda gonen. Ekj wudd dit jlikj en aula derchläsen, oba hia woa ekj hia een kjlien bät wieda gonen. Varsch 25 sajcht et dit. Doawäajen saul nich eene Spaltunk en dän Kjarpa sennen, de Jlieda sellen aula jlikj eena dän aundren sorjen. Wan een Jliet litt, lieden aule Jlieda met. Un wan een Jliet jeieet woat, freiden dee aula sikj, aula met. Jie sent uk Christus sien Kjarpa, un jieda es een Jliet aun am. En de Jemeent haft Gott ieeschtens Apostel nenjesat, un tweedens Profeeten, dreddens Liera. Un hia soo well ekj opp eene Städ aunawäajen hangonen, sorry. Okay, ekj well Varsch 21 aunfangen to läsen. Sorry, ekj well hia en 21 trigjgonen. Kjlien bät trigjgonen, daut sajcht dit. Daut Uag kaun nich to de Haunt sajen: "Ekj bruck die nich." Un de Kopp kaun nich to de Feet sajen: "Ekj bruck junt nich." Un jrod Un soo uk jrod aundasch, de Jlieda aum Kjarpa, dee ons aum schwaksten väakomen, sent de needichste. Hia es daut, wua Paulus daut explained, waut ne Kjoakj es. Paulus daut explained, wäa du un ekj sent. Du un ekj sent dee, waut eena dän aundren halpen. Wan ekj wudd sajen, mie fält disen Finja nich. Ekj wudd et oba morjen äwa, wan ekj waut nämen deed. Wan ekj disen Finja nich wudd haben. Jleew jie nich? Dee, wäa een Finja nich haft. Es hia irjentwäa bie, waut nich een Finja haft, een nich? Okay, du weetst, woo needich die dän fält. Because jieda Biet en dien Kjarpa es jemoakt, toom waut dee soo perfekt schaufen kaun. Weetst du daut, wan de Mensch de groote Tee velieren deit? Bloos eene groote Tee sennen, de Mensch mott sikj fresch lieren gonen. Daut dee nich auntäwren deit. Because diene groote Tee, wan dee äwastaupen es, de groote Tee, dee deit die trigjschuwen. Daut deit miene Tee. Aule, jieda eent en dien Kjarpa deit die wiesen, daut dien Kjarpa daut fälen deit. Krakjt soo es daut met Menschen, de Kjoakj fält de Mensch, de Menschen fält de Kjoakj. Ekj well die vondoag sajen, lot die daut nich enbillen von some Menschen, die fält daut nich aun aundre Menschen. Un dan wäa du best un dan waut du best, die fält daut eena dän aundren. Die fält daut, daut de Näakjsta die woat halpen. Die fält daut, daut wie ons om sikj oppbuen doonen. Wan jie jleewen, daut ekj nich een Mensch sie, wan ekj hia en soo bowen prädjen doo, daut mie nich aundre Menschen fälen deit, ekj haud ieescht erfoaren, wie jinjen toop bäden, ekj un een Brooda hia en soo. Un wie doonen ons om sikj oppbuen un sajen, dit woat fälen un dit woat mie fälen. Ekj kaun et nich auleen doonen, mie fält een Brooda, waut mie halpen deit. Well wie ons toop stonen un well wie gonen. Oba een interessauntet Dinkj es, dan woascht du oba sajen, oba du veliest, jeit eena von de Kjoakj wajch. Mott sajen, daut es daut. Ekj hop, jie haben nich too väl Bilda en jun Kopp aun. Wan jie Bilda en jun Kopp aun haben, dan woat jie daut veleicht een bät jreslich loten. Oba wan daut es, veleicht jeit et fuaz äwakomen, daut es okay. Mie es kjeen Angst fa junt. Okay, mott sajen, dit wia mien Finja. Mien Finja, dee well nich mea met mie toop sennen. Mien Finja woat sikj hia hansaten un sajcht, ekj well nich mea bie die bennen sennen. Wäa woat jeheelt woaren? Ekj ooda de Finja? Ekj woa jeheelt woaren. Wiels mien Kjarpa haft Läwen aun. Ekj saj nich, daut eena nich auleen kaun een Christ sennen. Oba lot mie dit sajen, de Weedoag, waut dee en sikj bennen haft von de Kjoakj jekjräajen. Wan dee nich woat met die un dee woat rein emma Weedoag haben en sien Läwen. Dit es veleicht een bät een knaupet Biespel, waut ekj junt hia jäwen doo. Oba weetst du waut, daut es bloos waut et schaufen deit. Wan eena wua auleen es, hee sajcht, hee kaun auleen verwoats gonen. De Mensch, dee kaun nich en Krauft Gottes verwoats gonen. Daut hab wie aul äwa un äwa jeseenen. Dee woat, wan dee sent jemoakt toom toop schaufen. Mien Kjarpa es jemoakt toom rein gaunz toop bliewen. Oba wan de Kjoakj, wan eena sajcht, ekj veloot de Kjoakj, de Kjoakj, dee deit daut wee. Oba de Kjoakj woat jeheelt. Oba de Mensch, wan dee sikj emma waut bäta sent jäajen de Kjoakj, de Mensch woat buten nich jeheelt woaren. Jleew jie daut? Ekj see dusende Menschen, waut ekj aul met jedealt hab, dee doonen sest nuscht, aus dee doonen Dach un Nacht grunzen äwa de Kjoakj. Weetst du daut, daut mien Phone meist jieda Dach, waut ekj soo en mien Sach nenschrie, daut dee wee jedonen sent von de Kjoakj un de Rand von de Kjoakj, un daut sent nu 10 Joa, un dee sent never satisfied, un dee sajen, see, kaust mol wada fa mie bäden, kaust mol wada fa mie bäden, kaust mol wada fa mie bäden, wiels mie fält Help. Ekj kaun nu noch een Mensch, dee fa mie un sajcht, kaust fa mie bäden, because hia rom, wua ekj sie, de Menschen bäden nich fa mie. Wuarom? Wiels hee bäta wia jäajen de Menschen. Wan du een grooten Klompen Frind hast aun dien Phone, du hast 5000 Followers aun Facebook veleicht, ooda du hast Frind, waut doa buten sent, lot mie dit sajen, wan du ieescht woascht em Hospital lijen, dee 5000 Stekj woaren nich die komen beseakjen. Wan du sajchst, oh, ekj kaun aum Phone emma bloos kjikjen, ekj well bloos aum Phone kjikjen, daut es waut ekj well doonen. Oba wan du ieescht woascht en eene schwoare Tiet komen, dee aula, waut du hast aum Phone to Frind jehaut, dee woaren bloos aum Phone bliewen. Oba dee, waut du vondoag to Frind moaken deist, un wan du west een gooden Frint haben, dan motst du een gooda Frint sennen. Dee woaren komen, wan et diene schwoare Tieden sent, un woaren sajen, ekj well die halpen. Daut es waut een Kjarpa deit. Waut deit, wan du een Finja jeschnäden hast, dis aundra Finja deit dän besorjen. Dis Finja deit sikj nich selfst besorjen. Un du hast mol jescheit jeschnäden, hast die een groot waut oppjeschnäden. Dis Finja woat nich sajen, okay, doa woa wie aule. No, dis Finja weet daut. Wan disa wee deit, dan deit disa uk wee. Hee mott jo eene Täne, wan de Täne wee deit, dan deit de groote Tee uk wee. Same waut met Täne. Wan Täne wee deit, dan es de gaunze Kjarpa kaputt. Jo? Täne, that's crazy. Oba soo deit daut. Because dis Finja weet daut, wan disa waut wee deit, dis aundra, dee woat uk jelieden. Soo dis Finja well aules doonen, daut dis Finja kaun jesunt woaren. Nä? Un daut es wäa du un ekj sent. Ekj well gaunz secha, daut jeft een Bilt en ons Läwen. Wan du strugglen deist, wan du Dinja derchgonen deist, doa to sennen Menschen, doa to eena dän aundren halpen. Die ruthalpen, sajen, come on, wie woaren gonen. Oba weetst du waut, daut es kjeenmol soo, waut Gott jemoakt haft, daut een Finja saul fa 10 Joa lieden, wäajen een un daut selwje Dinkj, wan hee een Spekja jekjräajen haft. De Spekja saul rutjeräten, dan saul hee jeheelt woaren, dan saul dee Finja uk aundre halpen. Ekj well die nich nu soon Groa jäwen un sajen, oh, ekj hab nu aul fa 5 Joa jestruggelt, ekj well no de Kjoakj foaren, ekj well nu bie strugglen bliewen, wan dee woaren mie halpen, because daut kaun een Party, wie nanen daut een Pity Party, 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 Pity Party, Party, Party sennen, because daut es, du woascht bejaumert sennen. Un doa woa ekj sajen, doa haft kjeena Rum fa. Du un ekj well nich daut bejaumert rutgonen. Wie wellen Menschen rutraden. Come on, in Jesus' name. Wie raden dän rut. Wan wie een Block bie lijen, dee, wie raden dän rut. Un wie halpen dän doa han, wua du un ekj sent. Nich wua dee es. Un wua een Schietloch es, ekj denkj, come on, un daut Schietloch uk nennkrupen. Ekj denkj aun dän rutraden, waut een Schietloch bennen es. Daut es waut de Unjascheet es von Christ un soo waut een aundret Läwen deit, daut es krakjt soon groota Unjascheet aus een Schwien ooda eene Kaut. Weetst du, eene Mietz, wan dee mol wua nenn kjäwlen, hee mott seenen waut daut deit. De Mietz, dee kjäwelt em Schatten aun. Dee schaddat aules waut dee kaun, wan dee doa buten es. Dee well von daut Schatten loos. Wäajen dee weet daut ekj sie nich jemoakt met daut toop läwen. Oba een Schwien, wan dee em Schatten sitt. Juhu! Nich soo? Daut es too maklich, bä. Dee jleicht daut. Dee sajcht, met dit jleich ekj toop to läwen. Wan du soon Christ best, wua du jleichst met Schatten toop to läwen, dan well ekj die enloden, eene Mietz to bekomen. Miau. Come on. Jo, un weetst du waut? Daut es waut du un ekj sent. Wan du un ekj en Sind jleichen to läwen, dan sellen du un ekj met de Schwien toop läwen. Oba weetst du waut? De Schwien, dee kaun daut nich handlen. Wan beese Jeista aunkomen, dee flieen en Mäa nenn. De Schwien sent noch kjlieekja aus een Christ. Väle Christen, dee handlen daut goot, un bie an beese Jeista bie läwen doa. Dee läwen en aule schwiensche Dinja, dee läwen en Dinja bie, dee loten sikj nich frie moaken. Oba een Schwien, wan dee een beesen Jeist haft, dee sajcht, ekj kaun nich handlen. Dee flicht en Mäa nenn. Dee sajcht, ekj well leewa doot gonen, aus daut ekj well met daut beese Tiet toop läwen. Un Christen sajen, well, weetst, vondoag woa ekj met dän. Jo, daut es soo scheen. Ekj well met dän toop läwen. Weetst du waut? Du un ekj sent nich jemoakt met dän toop läwen. Daut sajcht, de Hal es jemoakt fa dän Diewel un siene Enjel. Du un ekj sent nich jemoakt fa dän. Du un ekj sent jemoakt toom reigning. Du un ekj sent jemoakt toom hia opp Ieed dän aundren ruthalpen. Du un ekj sent jemoakt toom gonen en Power schaufen fa Jesus Christus. Un dan woa wie daut opp eemol gaunz aundasch aunkjikjen. Un sajen, wie kjennen daut doonen. Soo, ekj well die vondoag met sien Bäwre kunnen doonen. Bäwre sajen, krakjt daut woat aunjehaut. Wie sent Sonships. Chips, Chips, Chip, Chip. Jo, daut funk een interessauntet Wuat hia. Oba wie sent siene Säns. Un dan woa wie uk soo läwen, aus wie siene Säns sent. 24/7. Dee lachen doch. Daut es okay. Dee woa ekj boolt prädjen, dan woa ekj äwa die lachen. Halleluja. Soo, no, ekj woa daut dee lacht sikj äwa mie. Gott säajen die, Brooda. Okay, woa wie verwoats gonen. Gott woat daut doonen. Amen? Soo, wan irjentwäa eene Openboarunk jekjräajen haft, goot, schauft met daut. Jäft junt de Haunt. Saj, ekj well mie hanjäwen toom deenen. Du sajchst kjeen soon grootet Wuat, aus wan du somewhere sitst, dee kjemt en de Kjoakj un dee haft sikj hanjejäft toom deenen. Dee sajcht, ekj well deenen. Ekj sie een Poat von dit Kjarpa un ekj well deenen. Because ekj wudd vondoag zemorjes han sea Trubbel jehaut, wan dise Haunt nich haud miene Bekjsen wull toop moaken un miene Kjleeda halpen auntrakjen. Met de Haunt wudd ekj han Trubbel jehaut. Weetst du, dise Haunt, dee deit krakjt daut, waut dee saul doonen. Dee kjneept miene Hamd too un Un säd: "Come on, disen kjlienen Johnny woa wie oppfiksen." Jo, de aundre Hunt haud uk jeholpen. Dee holpen daut too, waut disen schmocken John schmock sach. Un daut es fa die un ekj soo. Du un ekj sellen hia nenkomen, sajen, wie woaren halpen, toom waut dise Breeda un Sestren woaren schmock loten. Wie woaren halpen, dee halpen een Kjleet auntrakjen. Wie woaren halpen, dee wan irjentwua een Kjleet es twei jerät, dan woa wie sajen, em Nomen von Jesus, wie woaren Jesus sien Kjleet sajen, dit es äwa die, wie woaren die halpen. Wan wie daut woaren doonen, dan woat et eene jesunde Kjoakj sennen, waut de verwoats gonen deit en Krauft. Em Nomen von Jesus, come on. Woa wie dän Harn danken fa woo goot hee es. Dankscheen, Jesus, daut du de Kopp best. Un wie sent de Kjarpa. Un wie seenen daut em Oolen Tastament, wan de Kjennichs ieescht faust wieren, dan säden dee, dan woa wie ons toop kjrieen un wie woaren eena sennen, wie woaren no dän Harn sieekjen. Un wie woaren seenen, waut dee fa ons haft un woaren daut gonen utläwen. Un ekj dank die, Jesus, daut dit es noch mau bloos de Aunfank, waut du ons wiesen woascht, woo goot du en Mexiko best. Du best äwa de gaunze Welt, oba hia en Mexiko fält Heelunk en de Hoaten, waut doa sent wee jedonen von Religion, waut doa sent wee jedonen von de Brujeria, waut doa sent wee jedonen von aules, waut rom ons jeit. Dee woaren jeheelt woaren un dee woaren met Krauft wada aunfangen to sajen, wie woaren toop aunstonen un wie woaren Jesus Christus aus Herr haben en ons Läwen. Em Nomen von Jesus. Ekj dank die, Voda, daut wie diene Säns sent. Un daut wie daut Rajcht haben, no die to komen. Un daut de Gardien es entwee jerät, soo aus daut en Hebräa sajcht, daut wie kjennen direkt no die komen un kjennen von die lieren, Jesus. Halleluja. Em Nomen von Jesus. Amen. Wan jie haben Openboarunk jekjräajen, wie haben dän Harn de Ea jejäft, wie haben am danken, wie haben am priesen. Hee es daut wieet, hee es de eensje soo. Ekj spräakj een Säajen äwa junt, wua emma jie hangen, foaren dan von däm, wan jie foaren äten, lot scheen schmakjen. Un waut emma jie doonen, jäft am de Ea un wie woaren am wada seenen, waut hee haft. Un Friedach, seenen wie ons hia wada Friedach, Klock 7:30, un dan woa wie mea lieren. Un wan du opp eemol irjentwäm weetst, dee sajcht, hey, däm fält rut to halpen, doo daut enne Wäakj. Halp dän rut. Oba weetst du waut, wan et fält, wan hee noch nich waut haft, kjeena noch nich waut weet, wua ne Kjoakj to komen, lot am aun. Wie woaren daut jleewen. Un wie woaren am aule Harlichkjeit, aule Ea, aules trafen am. Amen. Ekj jleich daut Leet hia es, waut wie hia en to worshiping doonen. Say, all the glory is to Jesus. Come on. Weetst du waut, daut eene Leet, waut dee doa sinjen, ekj well daut opphieren. Ekj well daut Leet noch sajen. Daut eene Leet, waut dee doa sinjen, daut deed jie eemol tweschen Spaunisch mank sinjen. Daut wia daut von Hungry Generation. Hab mie un mea Moment jeseenen, wie wieren doa, wan dee daut Leet deeden, een Recording. Wäa sach mie doa mank, waut dee doa noch wia? Okay? Ekj wia een poa Moment. Oba weetst du waut, ekj stunt, daut es een Note Ent. Weet, ekj docht, dee wieren mea crazy doa bowen. Weet, ekj wia doa noch nich frie. Oba weetst du waut, ekj sie nu frie, nu deed ekj daut selfst, waut dee deed. Halleluja. Oba wie haben bloos bie gonen bliewen, em Nomen von Jesus. Hat een jesäajenden Dach un daut Baste es em Komen, em Nomen von Jesus. Wan wäa well Jebäd haben, komt no väaren, wie doonen jieren bäden un woaren Menschen wada rutschekjen. Un twee Sindach wada, wua wie Tauffast haben, wie daut well irjentwäa morjen sikj loten taufen, oba vondoag noch, wie doonen vondoag noch. Oba ekj saj bloos, wan nich, twee Sindach wada, wua wie haben, moak die reed doafäa, du kaust die deepen loten, em Nomen von Jesus. Halleluja, Gott säajen junt.